Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku nyadi minta ampun aku uhh mendua tiga hari nyu dua hari lebih meh aku ke nadai datai becherita kita ketegal ke bisi pengawa nyadi taja pia aku ngarap ke kita meruan duduk deruai dia nyu sinu aku ninga bala kita ke nanya meda cherita ke nadai ditampung. Nyau kasih aku meda aku empu pan sinu kediri empu laban rindu meda kita mayuh deruai nyadi nama meh penyadi enti aku tu lama enda becherita. Nyadi kasih amat meh bala ke endang sigi rindu ke pengingat tuai pia ku aku. Nyadi kati ku enggau aku mayuh pengawa au enti kita ka nemu ke de padah aku ke dalam agi ba channel aku ke siti nyin ba Dian Lina channel ngambi ku enda ibuh ngulang ditu au nama kebuah aku kena datai nyadi ba cherita ke dikenatai aku tadi dia kita meda bisi kebuah aku enda datai dia. Nyadi ditu aku ka neruska enggau cherita kitai nyadi peninga penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita mering ba tusun ketujuh. Nyadi tusun keenam cherita mering tu deleka ka aku naka sida ke ba rumah lanchang nya benung ngulit sida tu. Kenu ko ngulit ke pemati. Bala sida Iching deh. Sida sebilik nya ke mati. Nyadi semina Bangau anak Iching enggau Garai suba umur dalam 10 taun pia nya aja ke agi idup. Nya nyadi orang ke endang sigi kaban sida Iching tu suba deh Luke enggau Kelinah. Ingat kita Kelinah tu bini Mering suba. Tang meh udah sarak enggau Mering nyau macam-macam ulah ke gaga iya kena iya ngenyai ke Mering. Nya enggai nya ngulu ke Bangau tinduk din nya. Iya sida iya ke bekaban amat enggau nya. Nyadi diatu maya tusah endang sigi Mering ke ngulu ke. Nya nama deh Mering tinduk enggau Bangau ba bilik sida din. Nyadi tuai rumah lanchang ngemata ke bilik sida. Bilik ukai sida Mering tu, bilik Mering. Kenu ko nyadi maya nya lanchang tu tak enggai tinduk-tinduk maya malam. Angka nya malam keterubah iya ke dasuh nyaga bilik tudah Mering. Iya lalu angkat tungkun ke ameh api tadi. Nyadi ba pedilang pan didup ke iya mega api nadai ngawa iya enda duan. Enti api bisi didup reti nya bisi orang meh dia. Iya pansut. Pansut iya ke ruai iya lalu bejalai ngagai bilik sida garai deh endul bangau enggau mering ke tinduk. Nyadi datai iya dia laban pintu sigi enda tambit iya pun nukang ke nya lalu tama ke bilik. Kenu ko maya iya ke tama ke bilik manah enda peninduk. Mering enggau Bangau dia. Nyadi iya pun ngerak dua iku nya. Ukai ngerak dua iku, ngerak Mering. Eh, nyau enda nyamai aku gali kediri ba bilik dek dia. Enti dek tak bisi enggau berandau baik agi mata ga enggai tinduk. Nyamai ga aku datai kitu ngulu enggau seduai ditu. Pia deh ko tuai rumah. Ukai ketegal tuai rumah nya takut nya. Kenu ko laban mata enggai tinduk enda nemu nama utai ke dipikir ke iya. Mata iya enggai tinduk amat. Enti keterubah dek diau ba bilik orang sigi amat enggai. Nyadi enti nyu malam kedua ketiga baru dek bisi nyamai deh. Ka manah endur dek tinduk ke nya meh. Amat nyelai aku ngasai kediri. Terubah datai ba endur orang bukai tang enda entu ka nyadi asai ati tinduk. Nyadi kenu ko cherita Mering lalu angkat duduk berandau enggau tuai rumah lanchang. Nyadi empa pengelama seduai ke berandau dia kenu ko nyu mayuh utai dikerandau nyu datai tisi langit utai ke disebut. Kenu ko cherita ari nya tadi nyu datai ba babi manuk sida iya ke mati ba baruh rumah din. Nyadi mering lalu bejaku lebuh lebuh seduai ke bekenang utai nya. Nyadi lanchang tu tadi enda sengaja nyebut utai nya kiya tang memering ninga nyebut nya lalu madah. Nyadi beketu meto tuai rumah aya tuai rumah aku lama enda ga aku udah nyimpan utai tu pengudah utai tu ke nyadi ba rumah kitai lebih agi aku meda babi. Manuk kitai ke nyau mati baru rumah din. Nyadi utai ke nyelai da peda aku pia deh ko mering bejaku enggau tuai rumah lanchang. Semua salai aku ke tinggal langkau umai suba. Maya aku ke langkau umai manah magang pendiau daripada aku. Tak rindu endar aku meda iya nadai dikachau orang. Nyadi laban ngira diri ke lama enda ke langkau umai. Angka enggai ke nadai lauk da rumah lalu aku bai magang suba ari langkau umai meda salai tak agi manah. Pia deh ko mering bejaku enggau tuai rumah. Nyadi sebedau aku datai di rumah ngumba endar burit nyau ka bira. Sekali maya aku ke bira badu bira. Salai nya maya aku ke bira dikait ka aku tisi jalai enggai agi nyadi ngemai nya bira tisi jalai ba jalai ni ke rumah kitai kitu laban ke bira enda jauh dia. Ba pemira aku nya tang sekali meh. Tinggal salai nya dia enda ingat aku. Pia deh ko Mering bejako ka debai aku pulai. Nyadi maya nya ke tinggal aku tu pulai enda tingat ke nya. Sekali meh udah aku ke meda utai ke nyadi ba bilik sida Iching tu. Nyu mati ambih. Nya aku ke meresa utai ke dapur. Peda aku salai ke ba para sida iya. Endang salai iya ke debai aku ari langkau umai iya kena ingat aku nya. Tusuk wi nya agi bisi. Lalu ku puruk ke baruh rumah magang nya. Deh pelaba ke nya kebuah sida tu mati. Ketegal nya. Pia deh ko Mering enda entu becerita. Nekan la mering tu. Nyadi udah aku muruk nya ke baru rumah nya ke meda babi manuk ke makai nya mati magang. Nasib aku enda tebaik nya enda ngemai nya pulai. Bisi antu bisi petara meda. Utai nya tau enda ingat. Aku tau teka bira datai dia. Neh enti enda pia aku mati meh pelaba aku makai salai. Angka salai nya udah duleh orang, udah dutik orang. Pia deh ko Mering bejaku ngutuk rumah. Enti nya dutik orang salai nya. Nya endang sigi bisa pengaruh orang nya. Pia deh ko Mering bejaku ngutuk rumah. Tuan rumah lalu berunding, sapa murah ke ngereja nya. Enda kitai nemu. Pia deh ko Mering. Tang nya sigi bisi udah duleh orang. Enti enda duleh orang narai patut babi manuk ke makai nya mati. Nyadi salai nya ba bilik sida iching tentu sida iching tu udah makai nya ketegal sida tu mati makai nya magang. Neh. Pia deh ko Mering. Apu amat munyi ku deh nyigat. Sapa enda murah nya. Pia deh ko seduai iya berunding nya. Au ngumbai nya orang bukai ditu. Enda patut. Iya ketemu aku ke bisi pengaruh munuh endang sigi sida garai kitai serumah tu suba. Endang sigi sida iching nya empu. Tang enda nemu nya agi bisi dikembuan iya tauka nadai. Pia deh ko tuai rumah lanchang enda nemu angka pengaruh nya nyu makai sida empu kini pia ga ko mering. Tang enda patut iya ka pakai ke utai nya. Nya kepuas sida iya berunding. Kada enda ulah sida luki sida kelinah. Pia deh ko. Nyadi enti nya ulah nya angka amat bulih ulih nyadi kiya laban sida tiga nya bangat ngai jauh ari pangan diri suba. Eh pia deh ko. Tuai rumah Lanjang bejaku enggau Mering tang ngai nyadi ga sangka sida nya laban sida tiga tu bekaban enda patut ga seduai nya ka munuh Iching. Pia deh ko nyadi nyungka nya runding sida enda senang ati begiga ke utai ke nyelai nya tadi. Lalu enda temu kenu ko nyadi tawas ari kenu ko cherita nya nadai pengawa meh sida ke derumah dia. Nyadi tuai rumah mering enggau ayuk. Sida tu laban ke nadai pengawa nganti ke ngetau ulit tu kenu ko cherita lalu begiga ke tekuyung au nengkuyung meh nama utai ke baka nya. Kenu ko enda jauh ari rumah nya begiga ke tekuyung. Nyadi maya nya Bangau laban ke siang hari berani tinggal di rumah tai meh taja pia enda meh tama ngagai bilik sida kin diau di rumah dia nyadi sida enti nitih ke tu pengawa rindu ke begiga ke teruyung tu. Tang meh maya nya mering lanchang enggau ayuk nurun begiga ke teruyung angka sigi bisi utai ka dikerandau sida tu enda patut sida tu ka matang ngiga teruyung aja. Kenu ko sekali sida tiga ke dedai ninga utai orang tak bisi berandau dua iko. Nyadi terang enda nyawa nya dedinga sida iya endang deh kelala nyawa utai ke dedinga orang ke dedinga sida nya. Iya nya tak nyawa luki enggau kelinah. Apu pia deh ko kelinah bejako. Enggau luki. Au enti iya nemu pengawa kitai tiga enda iya ka enggau bangau nya tinduk dia. Nyaga bangau nya tinduk dia. Neh nasib ga kitai enda temu orang. Pia deh ko kelinah jaku enggau luki. Nyadi nya Iching udah mati. Tua nguji ngambi pengaruh sida Iching nya. Ba tua udah ngelala ni bagi iya. Iya ke dibai kitai ngagai langkau umai mering suba. Ambi tua nya tua ngibun iya bangau nadai nemu utai nya. Pia deh ko Kelinah bejaku ngeluki. Ngambi dibun tua nya. Si orang bukai mering nya ila laban tua ngena nya. Sekali tu, nyu tekena ke kelinah empu babi manuk kitai serumah ga amih mati. Neh, suba dunsut kitai ba salai. Nyu enda tekena ke mering ngumba enda ga mering tenda makai nya. Au nama ga ga nyu sida nyu iching ga ngemai nya. Pia deh ko kelinah bejaku enggau luki. Apu. Pia deh ko tuai rumah lanchang. Ninga seduai randau dua iko nya. Pia ko Terung Melanjang bejako enggau Mering enggau Ayuk. Ninga aya, ninga. Nya orang ke ngempu hal, iya ke ngempu ulah ngelama tu. Sigi sida tiga iya empu. Nya nyau tulah iching nya. Nya nya tekena ke iya. Pia deh ko Tuai Rumah Lanjang. Bejaku enggau ayuk enggau mering. Kenu ko nyadi sida tiga enta deh enda munyi udah ninga randau nya. Nyadi nama deh pulai sida tiga nya ke rumah. Kenu ko sida iya lalu ngagai bilik bangau kia laban mering anang sigi begulai enggau bangau. Nyadi nanya bangau, bangau nemu deh dini utai ke ditaruh apai deh maya. Iya ke agi idup suba. Tau ke indai dek, utai ke disayau ke iya, utai ke disimpan iya. Pia dek ko sida tiga nanya Bangau. Nadai aku nemu deh aya, ake. Pia dek ko Bangau, nama utai nya deh. Enda angka dek bisi kala meda indai dek mantai-mantai ke utai. Angka utai ke dilalai ke iya tauka ditaruh iya baru utai-utai ke disayau ke iya. Angka dek bisi nemu utai ke baka nya. Nadai ku nemu. Pia dek ko Bangau. Bangau tu amat enda nemu umur ke maya iya nya dini nemu utai deh. Nyadi meda baka nya. Kenu ko cherita sida tu tadi semampai bejaga ngipa maya Luki enggau kelinah nya bisi seduai laban sigi udah bejanji ka ngambi utai nya. Nyadi seduai tu nemu ni bagi utai nya nyadi sida iya ka ngipa. Kenu ko uhh nyadi tak sepanjai ngulit nya meh sida beripa ke dua iko berati ke pejalai dua iko nya. Tang meh dua iko nya sigi semampai sipa sipa sebelah nya nadai nadai bulih peluang nadai bulih peluang begiga ke utai. Sida Iching suba deh. Dua iku tu nemu laban begulai enggau Iching deh. Ngemai pengaruh ke jai nya suba. Kati ku enda nemu deh. Nyoo nama deh meda nya ke nadai peluang. Kenu ko iya meh siang hari dia meh Luki enggau Kelinah lalu ngemerani kediri bejalai ngagai rumah ngagai ruai Tuai rumah lanchang kenu ko. Datai seduai dia seduai lalu becherita, Eii aya kami duai luki ke nguji ka nubo balat amat bekau babi makai lengki ba ulu sungai rumah kitai tu. Kami ke datai kin. Ngiga tubo, ngiga utai kelauk, mansai. Pia deh ko Kelinah bejako enggau tuai rumah lanchang. Pama enti kita tak ka nyubok nya ngipa nya ngicha ke utai nya ulih kitai. Pama meh bisi ke kena kitai ngetau ulit ila. Pia deh ko Kelinah bejako enggau tuai rumah lanchang. Au manah amat nemu deh nya. Endo kelinah. Enti baka nya, nadai salah deh aku ngemai mering beratika begigaka bekau babi nya. Sayau ke iya. Engka nya bisi datai kiya baru. Pama meh. Pia deh ko tuai rumah lanchang. Kenu ko cherita. Nyadi tuai rumah lanchang mering enggau ayuk. Udah. Ninga randau luki enggau kelinah nya nyadi angka pegila. Ka kami kami tiga ngabah nya kin pia turun belancang. Nyadi sehari tu ngai nyadi kita baru udah mansai kiya. Bekau kita ke mansai bau kita agi bisi dia ngai babi datai. Pia deh ko tuai rumah lanjang bejako enggau. Luki enggau kelinah. Oh amat ke nya iya. Nyadi nadai iya salah deh enti enda patut enda datai baru. Pegila tauka lusa. Arap ke datai ngicha ke bisi kena kitai ngetas ulit tu ila. Nya iya ga orang mayuh datai utai kelawa nyudah nadai agi kitai tu enti enda bulih babi. Nyebut jaku begiga jauh nya. Pia deh ko kelinah. Nyadi iya nya tadi enda berani iya bejako enggau Mering. Iya nya bini Mering suba ti iya bejako nama-nama pengawa enda bepesan ba tuai rumah lanchang. Nya orang ke rapat enggau Mering kenu ko tauka ayuk. Nyo nama deh udah meh seduai becherita enggau tuai rumah lanchang meda bekau babi ke balat ba ulu sungai dia. Dia meh seduai lalu mulai kediri nih. Nya maya sida iya kin ila. Nya peluang tua ngiga pengaruh sida iching suba. Ambi tua nya. Nyadi maya bukai engka ka ne nadai peluang kitai ke meda sida ukai nya nyau ari bilik nya deh. Nyadi tu sia hari sida iya kin uhh nya maya kitai ngiga iya tua. Pia deh ko Luki enggau Kelinah. Oh nama deh leka ke dulu meh. Seduai nya ke udah berunding ka ngiga nya kia. Diatu kitai nyau ngenang tuai rumah lanchang Mering enggau Ayuk. Nyadi sida tiga tu puh na nadai bepadah ngagai orang bukai. Kenu ko pasal utai ke nyadi nya tang enda bepadah. Nyadi sida tigai aja berandau, sida tigai aja nemu utai nya tadi. Nyadi Tuai Rumah Lanchang lalu ngemai mering ayuk baum. Nyadi kami duai mering ngipa bekau babi kenu ko kelinah enggau luke nyadi dek ayuk ngambi kena berupai niki dek ari sadau kita nyin belalai dek ba sadau sida iching berati ke pengawa. Luki enggau kelinah. Anang munyi sekali deh. Iya deh ko. Tuai rumah lanchang bejaku enggau ayuk. Kita di ka ninga kerandau seduai iya. Nama pengawa kereja seduai iya enti kitai nadai ditu. Pia deh ko tuai rumah lanchang. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh hari siti. Sida tiga entara udah betul enda raum lan tuai rumah lanchang enggau mering bejalai ke tanah. Nadai seduai nya ngagai baka babi kin enda nya. Dini bisi kin deh. Tang nyumpit sebelah nya nyadi ayuk lalu niki ari sadau sida iya lalu ngagai sadau sida bangau pia. Nyadi pejalai sida tu tadi udah madah ngagai bangau madah ngagai bangau ka ngipa. Babi ke dipadah ke luke enggau kelinah. Nyadi ayuk udah belalai ba sadau sida iching dia. Sadau sida bangau dia. Kenu ko nyo nama deh meda tak nadai nadai meda sida tiga nya berandau. Selama tu enti pansut enda sigi sida tiga nya bisi berandau deruai dia meh kelinah enggau luke. Lalu bejalai ngagai bilik sida Bangau. Datai ba bilik Bangau dia, Bangau ukai ba bilik Bangau ba ruai sida Bangau. Laban Bangau tu enti nadai orang enggau, iya sigi deruai. Apuh Engau nama tak kediri aja dek deruai dia deh. Ni orang ke ngulu ke dek deh. Pia deh ko Kelinah. Bejaku enggau Bangau. Eh. Nama sida nya madah rempukan nyumpit ngipa bekau babi ke dipadahka seduai. Pia deh ko. Nyadi nyau meh sida tiga nya nyumpit. Aku kediri nya aku tu enggai tama ke bilik nganti penatai sida nya. Pia deh ko Bangau bejaku enggau Luke. Oh pia. Lama sida udah nurun. Tetap pagi tadi nurun. Oh manah meh nya enti pia deh. Ngicha enti babi nya ulih bisi ga kelawa kitai. Lebih agi kena ngetau ulit bala sida indai deh. Pia deh ko Kelinah enggau Luke bejaku enggau Bangau. Nyadi aram kitai tama ke bilik. Kada bisi dintu bilik kita dia deh. Pia deh ko dua iko nya, Aram. Aku ngulu ke dek tama ke bilik anang takut. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Luke enggau Kelinah tama ke bilik. Datai seduai di bilik, seduai lalu mupuk amat baka ka ngintu bilik, baka ka muai pukat empelawa ambih utai digiga. Giga sekia, giga kia. Nyadi utai ke digiga. Seduai enta dek nadai temu. Enda temu deh ngiga utai ke bisi dikait. Nyadi enti nya temu ngelala seduai tu ni bagi utai nya tang utai nya teguh enda ditaruh iching deh. Laban maya ke mantai ke nya suba seduai nya enda meda dini endoi engkah. Nyadi maya iching tu ke udah mati. Iya nadai madah ke orang dini endur utai nya. Ha? Nyadi kelinah enggau luke ngiga utai ke dikait-kait nya ke nyu baka ke ngintu tauka muai pukat empelawa. Angka bisi kait enggau uhh ranjuk enggau raga angka nya bisi utai ke nya enggau sintung kini. Pia deh ko runding seduai tang utai nya nadai dikait ke nya. Seduai nyu regau-regau ngiga. Dia meh seduai lalu nanya. Bangau. Ngau. Kati bisi dek nemu dini enu indai dek engkah utai ke desayau ke iya. Utai nya sigi utai desayau pamai udah ngambi utai nya mesti ka simpan teguh jaga manah. Kala dek meda indai dek ulah indai dek baka nya. Nadai ku nemu utai nya deh. Pia deh ko Bangau nyaut dua iko nya. Au tu tak nadai da peda. Aku ngelala ku enti utai nya bisi. Pia deh ko seduai nanya Bangau. Kenu ko cherita ambih bilik nya digiga engka bisi dikait tang nadai temu. Nya nyadi leka kitai dua iko nya ke besida bilik sida iching. Diatu kitai nyau ngenang. Ayuk iya ke besadau din tadi. Amat tak bendar amat iya ngelalai kediri tenda engkebut. Ukai nya bangat tinggi sadau suba. Enti dek bergi beri nama tau ngalih mimit lalu berupai dek dinga. Nyadi bendar amat iya teningkap ngemata kedua iko nya. Apu bekenya ko ulih dua iko tu. Amat sida tu mengempu aum kejai utai kena manah suba. Pia deh ko ayuk nya. Tu udah temu amat pengawa sida tu. Pia deh ko ayuk. Kenu ko cherita, dua iko nya lalu enda nemu enda nemu ayuk nya bisi datas tadi da sadau. Nyo nama deh nyau ke puas kenu ko laban seduai tu enda puas ati. Dia meh seduai nya nyerungkai ke utai sebelah benda. Bisi betudung enggau tabak. Nya baru seduai tetemu ke utai ke digiga seduai iya. Neh dini ka bisi nadai dikait sebelah dinding nya. Tu dalam tabak betudung enggau tabak dalam benda. Pia deh ko. Kelinah bejaku enggau luki. Nyadi tu udah temu tua tu utai ke digiga. Neh bangau tu utai ke digiga kami dua iya. Nyadi dik enda nemu nguna utai tu laban dik agi mit. Enti dik nyudah besai ila dik ka nguna iya kami dua meri ngagai dik tang tu. Ibun kami duai iya ke diatu. Pia deka kelinah tu utai ke beguna tu meh utai kena kitai idup. Pia deka kelinah bejaku enggau bangau. Nyadi kenu ko anang seduai ngambi nya laban nya utai kami. Anang ngambi nya. Pia deh ko. Bangau tadi. Eh dik ni tau ngibun tu. Dik agi mit deh. Tu nadai tau ngibun orang agi mit. Pia deh ko. Seduai nya bejako. Nyadi kenu ko cherita utai nya tadi bangau laban ke enda ngasuh. Tak diperebut ke bangau ari jari seduai iya rampas seduai iya. Ngerari ngerari ke ari bangau meh. Bangau nyu nyabak kenu ko madah ke luki enggau kelinah enchuri utai sida legi ke. Enti tuai rumah aki tuai rumah lanchang enggau aya meriang datai legi aku madah. Pia deh ko bangau nyabak te kita enchuri utai kami tinggal orang nadai. Pia deh ko bangau. Nyabak kenu ko cherita. Eii ukai enchuri kami tu bangau. Ka ngibun iya. Pia deh ko seduai nya. Kenu ko cherita ayuk tu tadi ati berati enda engkebut nya beritit mimit. Sekali meh bangau tu tadi laban ke enda puas ati seduai ka naban nya. Teterampas bangau ari jari dua iko nya. Kenu ko cherita tak labuh utai nya ari jari seduai iya betul maya utai nya ke labuh. Angka nya bisi tebuka peda adu ditagup uduk. Kenu ko labuh nya tadi tetagup uduk ngumba endar ga utai nya. Nyadi tebuka tudung nya tadi bisi tudung utai nya tebuka tudung nya. Enda lama udah nya, peda uduk nya nyau kejal-kejal mati udah makai utai nya tadi. Nya. Nyadi seduai nya lalu ngerumban ngambi utai nya. Nya. Peda deh bangau. Dini deh tau ngibun tu peda deh uduk nya. Makai tu mimit aja nya. Udah mati. Tu meh utai kena suh ibun anak mit. Kam dua ngibun tu. Pia deh ko Kelinah enggau Luke. Kenu ko cherita. Nyadi Ayuk udah meda amat utai ke dikereja dua iko nya. Nyadi Luke enggau Kelinah enda meda Ayuk ba sadau. Nyadi Bangau pan nyu badu nyabak laban iya meda amat uduk nya mati udah makai utai nya. Nyadi udah nemu ayuk tu utai ke nyadi. Nya nama deh kira nya umbas iya meh dua iko nya ke tuai rumah lanchang enggau mering ba tanah nyumpit seduai pulai bisi bulih mimit kenu ko cherita pulai seduai ke rumah tadi peda ayuk lalu bisi tampak mua ayuk da peda tak terang amat baka ke gaga kenu ko cherita ih nama tak manah enda mua dek nyambut penatai ke menua iya bisi berita ka da bai utai ke manah temu dek pia dek ko. Tuai rumah lanchang enggau mering. Nyadi kenu ko ayuk empai nyaut. Jam kitai ke nyau nyaut aku. Nyadi peninga au cherita mering ba tusun ke tujuh leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke lapan dinga kitai baru uhh pegila minta kita ke bedau subscribe au munyi ku aku endang semampai minta kita subscribe like and share ngambi ke sama bala bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita tu au nya kebuah aku minta bala kitai subscribe nyadi ba tusun ke kelapan nemu nya becherita enda ayu ngagai dua iko nya laban dua iko semampai nanya tang arap ke iya becherita ngambi utai tu temu orang ila nyadi ba tusun kelapan kitai ninga au. Nya aja. Terima kasih.